apuesto que puedo hacerte toser ahora mismo. ¿No me crees? Bien, entonces te lo demostraré ahora mismo. Ahora, inhala aire rápidamente y cierra la boca 3 veces. Dale al like sin respirar. Suscríbete sin respirar. Mira fijamente este punto sin respirar. Te aconsejo que no pienses en nada. No olvides que no debes respirar. ¡Vamos! ¡Ya casi termina! ¡Bien hecho! Comenta si llegaste hasta el final.